Sehari tu, 20 hari bulan, ku Kamentang Bui Indi tim Pro 2 orang kuat tu. Ketua ba Pro 2 dia. Nyambung ke lama nya. Okay, ready boy? Cameraman ready? Pengirup-pengirup ready? Kian, kian, kian. Kau bebas kan? Sulu temawai lama Anang ngiga orang bukai Aku tu umas iya Orang bagas gawa di Barunai Tinchin antin peneka Milih ka diri ba kedai Aku tu umas iya Sedang laki dibai pulai. Anang mih lama madah mih tua ke apai indai. Enti satuju baru tua jadi anang melakang ka orang tuai. Terima cincin ku sulu Sambut salam manis ari aku. Kaban belayan tesau tua magang Ari jadi tua belah pinang. Sulu temawai lama Anang ngiga orang bukai Aku tu umas iya Orang bagas gawa di Barunai Anang mih lama madah mih tua Ke apai indai Enti satuju baru tua jadi anang melakang ka urang tuai. Okey, bala pengirup ditu agi okey neh. Agi okey pengirup tu tuai pengirup tu. Tuai pengirup. Tuai pengirup tuai lanyah. Mimit da agi. Mimit da agi. Stay tune. Tu deh. Assistant. Bendahari. Bendahari ke sudah. Okey. Ready. Okey, tu last session. Oh. Okey, ready weh? Okey. Okey, pengirup ready ya? Tu, tuai pengirup. Ready ya? Okey dah. Dua crack malam tu. Kuat tu berdua dua crack lah. Anang ngiga orang bukai Aku tu umas iya Urang bagas gawa di Barunai Anang mih lama madah mih tua ke apai indai Enti satuju baru tua jadi Anang melakang ka urang tuai.